Aruba awe trempan nos ta pará den Santana Santa Maria, den e kurason di Santa Cruz. Un santana ku ta pertenesé tambe na Bisdom i tambe ta wòrdu manehá pa esnan ku ta responsabel pa e parokia Inmaculada Concepcion na Santa Cruz, kual den momentonan aki e pastor enkargá ta Pastor Jairo Maduro. Pastor, un Experiencia malo. Shownan ta tin un entiero, entiero di e hoben Jonathan Wernet, cu manera ta conoci siman pasa a fayece. Nan a bin der'e, aparentemente situacion a bay for di man. Ni maske aparentemente mama lo a avisa e hobennan aki pa comporta nan mes, toch e grupo di hobennan bruha Kisas sin edukashon ta daka di deseá i kos a bai asina leu ku asta pastor mester ta da un keho pa motibo di agreshonnan i asta kontra un polis tambe. E hendenan aki a lanta i te ku dos detenshon a kai. Notisia ku niun hende no sa ainda, pero awe bo ta ya sa kiko a pasa den fin di siman. Pastor, kon a bai? Kiko ta pasando? Ke tu bai ta bin problemanan kada biaha ku tin entiero di un hoben kaminda otronan ta bin i daña henter e ambiente? Ora bo puntra mi Speed kiko ta pasando, mi tambe ta puntra esaki pa motibu ku bèrdat ku ora un hóben ta ta muri ta hasi hopi dolor na mayornan, bèrdat. Pasobra no bisa forsa pa e mayornan, pero hopi bia e amistatnan entorno ta esnan ku ta kousa problema. Emoshonnan ta bai haltu, anto ya e falta di komportashon ta baha. Anke tur kos tabata bon kontrolá pa ora e defuntu a yega kinan. Ku polis a tur esei nan nos no a permití nan subi tereno di misa, pasobra ya nos tin derecho di hasi esei. Nos por permití ken òk si i ken no, pasobra anke lugá ku ta parse un lugá públiko e tin doño ku ta bisdom i mi ta responsabel pa esei no. Ya tur kos a kana nèchi, ya ta plamá ku pastor a nenga defuntu drenta misa. Bo por komprendé Speed ku no ta no ta pa diskriminá ningun hende no, simplemente ta e ambiente ku tin rònt di e hende ku a fayesé. Hopi bia nan ta drenta, bo mes por a mira un potrèt kuantu bòt di bibida nos a piki despues di e entiero akinan. Nan ta kousa destrukshon, nan ta nan no ta krea un ambiente di rèspèt ni di orashon rònt di defuntu, sino simplemente emoshon ta hunga un ròl, bibida ta hunga un ròl, djei ta bin e mal komportashon. Esei ta e problema ku tin. Tur kos a kana nèchi te ora ku un meneer a bin reklamá mi ku dikon mi no a bati klòk ora morto a yega misa. Normalmente Tur ora morto ta bin ki den fo'i funeraria of fo'i unda donde sea, ya yu hende te baba di klok e ora esei morto ta para den misa ok. Anto den esei mi no a kontest'é muchu kos, el a menasá mi buska ke ta bai buska manera pa saka mi fo'i Santa Cruz pasobra mi no ta di Santa Cruz, hopi ignoransia, i djei un dama a tira serbes den mi kara. Esei a tuma luga, esei ta e uniko kos ku a tuma luga, despues a bin un forsegeo. Entre un agente policial na na Burger y e hende, despues mi a mira e agente bay vloer. Esey ta e cosnan cu a pasa. E agente policial a bay vloer? Si. Awor kico bo stan haci awor? Kico a pasa despues ora cu esey a sucede? A bati alarma? A yama polis? No, e polisnan tabata aki den caba. Nan a piki e hendenan akinan, anto ora ami a bay pone denuncia pasobra simplemente bo no no ta aceptabel pa pa agresion. No sa cu bo por yega hisa pone man riba hende asina aki y hendenan ta perde cabes. Kiko ta pasa awor? Kiko ta next step? Pasobra situacion asina aki por presenta na momento cu cierto hoben fayece, cos cu nos no kier, pero asina bida ta. Kiko ta pasa? Nos ta evaluando, mirando cu e santana ta propiedad di obispado y tur loke ta riba e tereno tambe, den cierto sentido tambe. Anto nos ta bay evalua si awor aki si nos ta pone un fin cu nos no ta laga ni reusa kelder mas ora ta un entierro asina, pasobra Nos ta haya e ambiente aki ku no ta yuda mucho. Esei ta un ambiente di nos hóbennan ku ta ku ta laga nos mira ku preokupashon kiko tin pa futuro, no. Mi no sa kiko tin na nan kabes, dreimento di taira, daña propiedat, mi no ta komprendé e tipo. E mihó despedida ku bo por duna un difunto ta momento di orashon, bo ta kompañá e famianan. Pero si no ta kaso ya, E famianan a bisa ku mi bèrdat pa usa e misa, mi a bisa nan tambe dikon, pasobra mi a puntra nan kon ta e entorno di e hóben aki, pasobra mi no sa ken ta. Nan a bisa mi si, tin su amigonan. Mi a duna un opshon di bisa nos por hasi entiero si den misa porta será, nos no ta pone anunsio, nos ta ta su nèchi entiero pa e hóben. Pero ora ku bo ta laga e habri esaki, bo ta haya esaki na spiritu, ya bo sa bon tambe ku ta asina. Ya, awor Pero prome ke esei a zet af e area kaba pa evita vehiculo bin pa nan no daña vloer? Si, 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 si. Ma ya bon cooperacion di cuerpo policial pa e banda ey ya. Na tur, ma buska tur mi derecho pa yama nan, pidi nan cooperacion pa no, pa no laga nan subi. Pasobra ya, si nan a subi nos lo tin gasto. Awe nos ta lanta ku gasto. Awor señor Pastor Jairo Maduro, kiko polis bisa bo? Tin kastigo pa loke nan a tuma lugar ku bo, basha kos den bo kara etc. Bo sa ku lei ta eksistí si no? I den strafrecht tin un artíkulo ku mi no ta kòrda fo'i kabes ku ta kontemplá esaki, ku bo no por, esei ta yama mishandeling, bo no por yega atendé ku hende sin mas no. Anto ya, e hendenan nan ta será segun mi a komprendé, pero ami a bai pone mi denunsia pasobra mi tin derecho di hasi esaki. Hende mester usa kabes. Ami no por yega pone man ariba bo pasobra mi kier, no. Asin ta bai. Ya. Awor aki ke men den futuro atrobe aunke a tuma pasonan pa evitá ku vehíkulonan ta drenta propiedat dilanti misa, lo bin tuma otro pasonan tambe. Sí, mester tuma paso pa kuida e propiedat akinan, pasobra hopi bia e hende hóbennan ku ta bin ku broma ku ta esnan na promé nan ta pone un pia den misa i nan no ta komprendé nada ku mester kuida. Mi no sa kon nan ta wòrdu lantá na nan kas, pero bo tin ku kuida kos di hende, bo tin ku kuida kaminda, anke bo ta bisa e kaminda ta públiko, pero ami ku bo ta paga belasting si pa mantené e kaminda ei. Anto mester wòrdu kuidá, mester tin e kultura di rèspèto, nos por yega hasi. Bo por tuma despedida? Sí, bo por tuma despedida, pero no kousa un daño ni na ambiente ni un kaminda. Esei ta e situashon ku a tuma lugá den fin di siman na momentu ku Jonathan Wernet, un hóben ku a fayesé, a wòrdu hibá pa su último lugá di sosiego. E hóben deskansando, pero hopi turbulensia, tantu na funeraria kaminda hasi un desaster den parking lot, kual tambe doño di funeraria Ku no por nenga un entiero, pasobra bo tin ku dera, akinan bo por nenga drenta misa pasobra bo sa kiko ta spera bo, pero ora un hende fayesé bo no por nenga di der'é. Bo tin ku atendé ku e situashon di un hóben na momento ku e fayesé, bo tin ku der'é etsetera, pero e tambe nan tambe ta bai tuma medidanan mas drástiko pa evitá asta kisas ku vehíkulonan ta subi nan propiedat i hasi desaster komo si fuera ku e makakeria ku nan ta hasi eiden ku bròmber unda ku ta. Ta hasi felisidat òf trese felisidat seka e persona ku a fayesé ku ya kaba no tei mas. Ta hawon payasada, ku tur rèspèt pa tur e hóbennan aki, bosnan falta di edukashon, bos kabes ta bashí, anto bosnan ta hasi lokura komo si fuera ta e defuntu lo sali for e kaha bin wak i bisa bo danki pa bis'é ayo pa último biaha. Ta un lokura i hendenan sin edukashon, hóbennan ku falta skol ta hasi tipo di konan asina aki i ta p'esei e ta yega asina leu ku awoki asta bo ta bin tira serbes den kara di pastó ta un falta di rèspèt. Aki den, aki den, den Santana mester wòrdu kuidá pasobra un ta Jonathan Wernet so ta wòrdu derá aki den, tin mas hende derá aki den i tur famia aki den ta eksihí rèspèt pa nan ser kerí ku ta sosegá. Bosan ta bin ta kibra kèlder regularmente, mi a komprendé. No, bo sa. Ora ku entiero asina tuma lugá. Ora entiero nan por kousa daño pasobra nan ta subi riba e kèldernan i hopi dje kèldernan ta bieu, no? Nan por kai asta bai aden ku nan. Ma mira ku basta subi riba e kèldernan, anto ya si tambe ta un falta, un falta di rèspèt. E kos ta mester wòrdu hasi ku desensia, Speed. No, no, no asina ei. I e Santana ta bon kuidá, pastó, i mi ta mira ku tur e kèldernan ta nèchi. Si, nos ta kana aki den tur dia, nos ta wak. Nos tin un team ku ta wak ora tin flornan bieu, nos ta benta afó, nos ta tende Santana nèchi, p'esei hendenan ta paga nan kontribushon tur aña, p'esei nos ta mantené tur esekinan. Esei ta djis pa bo sa ku aki den tin mas defuntu ta biba, tin mas famia, tin sentenares di famia aki den ku nan ser kerí ta derá. Nan ta eksihí rèspèt tambe di parti di e hóbennan ku ta bin hasi makakeria, lokura, ku segun nan, nan ser kerí lo ta skucha nan, lo ta mira nan for di den kaha. Mi no sa kiko bo sinti boso kabes, pero e ta howon un koi kèns ora hende wak boso ta bisa, Ate lokonan ku tabata drai bròmba den Santana, ate muchanan sin skol ku ta hasi lokura pa fo'i Santana òf den kurá di funeraria. Boso no ta gana nada di e koki. Awoki dos hende detení, dos hende será den sèl na Wari Santa Cruz pa motibu di mal komportashon i falta di rèspèt kontra un pastor aki na parokia di Santa Cruz. Ami ta Nelson Andrade, huntu ku Benny Lee, pa bintikuatro ora dòt kòm. Nos ta e promé den notisia, e wèpsait di pueblo ku tei tambe pa defendé e pueblo.